Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, ӧтиськомы «Элькуновидение 2016» вожвылъяськонын вормисьёсын пумиськыны. Чырткемесь удмурт кырӟанэз яратӥсьёс, сое гожъясьёс но быдэстӥсьёс. Умоесь, гажано учкисьёсмы, зэм но, туннэ ваньмес ӟечкыланы луоз дыр. «Элькуновидение 2016» вожвылъяськон йылпумъяськиз. 22-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын ӵошатсконэ пыриськизы шаермылэн ёросъёсысьтыз но каръёсысьтыз, солэн палэнысьтыз 20 нимаз кырӟасьёс но коллективъёс. Соос пӧлысь 15 устоосыз ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз азьланьтӥзы вожвылъяськонзэс. Ӵапак со меӵак эфиръя тодмо луизы СМС куараостыя валтӥсь кырӟан но сое быдэстӥсьёслэн нимъёссы. Озьы ик тужгес усто крезьгурчилэн нимыз но тужгес усто кылбурась. Озьы ик туэ нырысьсэ пыртэмын вал выль номинация «Тужгес устоез дӥсь», сцена вылын дӥсь. Озьыен, туннэ пумиськиськомы вормисьёсын. Сыӵе кылъёс чебертэм тынэсьтыд макталозы. Кыӵе меда сюресъёс тон доры вуттозы. Яке тылъёс йырсимес ӧз яло, яке тылъёс сюлэмме кынтыны тыршо. Та ведь умдэмез мынме, мон ӧз но каро, нош синъёсы паймыса тон шоры учко. Кемалась дунне вылын яратон вордӥськемын, ӝыныез калык шудон, а ӝыныез синмаськемын. Трос кылъёс но кылбуръёс гожтӥзы адямиос, одӥгез бурдъяськемын ке, мукетыз кин ке быдтоз. Ялан тон монэ возьмаськод, ялан синвултэ кисьтӥськод, ялан мон сярысь малпаськод, ялан мынэсьтым тон лыктӥськод. Учкисько, пилиос висъясько, инбамы надӟиське ни шунды. Тон сайкад вордӥськем шаере, кызьпуос шибырто каллен. Мон шудо шаере, выль нунал, выль нунал вордӥське. Мон татын, мон татын отын. Ӟеч мон пумы, мон музъеме. Сяськалы тупа серем, нылашлы чебер урем, кин сярысь бен со малпа, сюлэмзэ кин лэсьтыса. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусокай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусокай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Кин тынад сюлмысь? Туэ «Элькуновидение» пыриськисьёсты дунъяны тросгес луонлыкъёс кылдытэмын вал. «Мынам Удмуртие» телеканалын меӵак эфирын сяна, конкурслэсь йылпумъян люкетэзлэсь мынэмзэ адӟыны луиз «Удмуртия» кабельной каналын, интернет пыр чакланы луиз, радио пыр но чузъяськиз, кызьы азинтӥське но конкурс. Пыриськыны но луиз куара сётонэ, СМС куара сётонэ. Озьы «Аксионын» жюриен куараос вӧзы ватсаськизы тӥляд, гажано учкисьёс, СМС сётэм куараосты. Соку тодмо луизы вормисьёс но. Телеадӟытонмы бере, вормисьёсын телеадӟытонмы бере куараосъя тазьы радъяськизы интыос. Куинетӥ интые потӥзы куараосъя Шаркан ёросысь кырӟасьёс, соос люказы 322 куара. Эгра ёросъёс луизы кыкетӥ интыын, 441 куара люкаса. Ну, вормисе потӥзы, асьмеос тодӥськом ни, Пичи Пургалась, Пичи Пурга ёросысь кырӟасьёс, воргоронъёс, соос понна 812 учкисьёсмы куаразэс сётӥзы. Ми соосты сюлмысьтымы ӟечкыласьком, вормисьёсын одно ик туннэ эфирын пумиськомы на. Но солэсь азьло вераськем потэ вылэм «Элькуновидение» конкурслэн ӟеч палъёсыз сярысь но, шекъёсыз сярысь но. Зэм но, меӵак эфир бере милемлы трос жингыръясьёс но, гожъясьёс но вал. Кин ке ӟечкылаз, шумпотэмзэ вераз, кинлэн ке керетыны но мылкыдыз вал. «Элькуновидение 2016» сярысь трос гожъямъёс вал интернетын но, озьы ик тышкаськыса но, кин ке марзэ ке ушъяса но, но ваньмыз сярысь рос-просгес тодэ Александр Бекузин. Кыӵе веранъёс тросгес вал, пычкылонъёс тросгес-а, уродэн веранъёс тросгес-а, яке всё-таки умоен веранъёс трос-а? Одӥг кадьгес шуысал мон, вань уродэз но, вань умоез но, но татын валаны кулэ, адями дарт мылкыдын али со пӧсектэмын, озьы али гинэ учкемын эфирез, и соин со умойзэ но озьы гожтэ, зол куараен кадь шуыса. И соин кинлы ке со потэ дыр тышкаськон кылъёс кадь шуыса. Но мон тазьы учкисько, салкым йырын ке учконо озьы, мон пусйысал умоез тросгес. Трос умой веранъёс но, азьланяз янгышъёс медаз луэ шуыса, аслым синйылтӥ. Конкурсэз радъянъя но, дасянъя но, ваньмыз, ваньмыз со гожъямын. Эфир бырем бере ик интернетын гожъяны кутскизы, озьы котькуд номерлы асьсэлэсь малпанъёссэс дунъязы, куинь-ньыль адями озьы каризы. Туэ сыӵе нырысьсэ вал, и то, что уз кулэ лыдӟыны, егитъёслы валамон, со потэ 80-тӥ, 90-тӥ аръёслы сӥзем конкурс, смотр песни выллем озьы. Но татын валаны кулэ мукетсэ, ми, «Элькуновидение» возьматэ сыӵе туала удмурт эстрадаез, кыӵе со вань быдэс элькунын. Солэсь нокытчы уд пыры, и со бордын, ужано со бордын, со мед будоз шуыса. Удмуртъёс «Машина времени» лэсьтӥзы. Ну, соин берлань гинэ кошкыны луэ али дырлы, 20-тӥ даурлэн кыкетӥ шор люкетаз. Озьы ке но, ужа умой. Вуж аранжировкаос, стилизованный костюмъёс, кырӟанъёс меӵак эфирын. Праздник ностальгии. Но, жаляса верано, мон кизьнылыса пуки учкыкум. Малы ке шуоно, нафталинзын нырам весь пыриз. Тросэз кырӟанъёс вашкала сандыкысь поттылэмын вал кадь. И я тоже душою болею за удмуртскую эстраду. Я уверен в том, что все песни обязательно должны прозвучать в качественном исполнении на радио «Моя Удмуртия» до конкурса «Элькуновидение», чтобы народ сам себе выбрал фаворитов, как делают на Евровидении. Таиз «Элькуновидение» нокинлэсь но мылкыдзэ бездыт ӧз кельты дыр. Интыен-интыен туж ярамон, сюлэм ик лыптэ, интыен-интыен возьдаськымон, интыен-интыен вуксё валантэм. «Элькуновидение» — один из самых слабых конкурсов в плане организационных моментов, но один из лучших, чтобы заявить о себе как о начинающем артисте. Об организации понятно, что формат сложный, но хотелось бы более профессионального подхода к подготовке. Нош дэмланъёс пӧлысь кудзэ тон быръысалыд, кыӵе дэмлан тыныд тунсыко потӥз? Ну, дэмлан татын оглом ваньзы соглаш луизы, конкурслэсь куара сётон амалзэ воштоно шуыса. Малы ке шуоно, СМС пыр со отын объективностез туж ӧжыт. Со кызьы ке но калыкен яке нимысьтыз жюри мед луоз-а. Со бордын уж мынэ али, кызьы мон дышетӥ. «Аксион» культура дворецын кырӟамзы бере ёросъёсысь но каръёсысь оскем муртъёслэсь кылдытэм жюри нырысетӥ интыез сётӥз вал Можга ёросысь кырӟасьлы Мария Гроздовалы. Учкисьёслэн СМС куараоссыя со дуэт, кырӟась витетӥ луиз. Ну, озьы ке но, соос но вормисьёс шуыны луоз. Одно ик. Можга ёрос «Элькуновидение» конкурсэ поттэ «Кизилиед» кырӟанэз. Кылъёсыз Мария Мамонтовалэн, крезьгурез Влад Зверевлэн но Мария Гроздовалэн. Быдэстэ Мария Гроздова. ачид ӧд вера, мар сюлмад. Пеймыт лыдӥз тӥ урамын, тылъёс кысо. Тон нош огнад пиштэ, кизилиен гердэмын тодыса. Кин тынад сюлмад лыдӥз ни урамын, тылъёс кысо. Тон нош огнад пиштэ, кизилиен гердэмын тодыса. Кин тынад сюлмад, тон жалялод куке ватӥд, шуса пӧсь мылкыдтэ валало. Юон лыдӟылод лушкем юнме. Од кузьма юртэ. Пеймыт луиз ни урамын, тылъёс кысо. Тон нош огнад пиштэ, кизилиен гердэмын тодыса. Кин тынад сюлмад луиз ни урамын, тылъёс кысо. Тон нош огнад пиштэ, кизилиен гердэмын тодыса. Кин тынад сюлмад. Шараяськоз куке сюлмы, тонэ гинэ вите. Та кырӟанэз быдэстӥсьёс но гожтӥсьёс: Мария Гроздова быдэстӥз сое, Можгалась нылаш, но Мария Мамонтова, кырӟанлы кылъёс гожтӥсь, Влад Зверев, кырӟанлы крезьгур гожтӥсь, басьтӥзы ни нимысьтыз кузьымзэ «Мусград» компанилэсь. Нош туннэ ми, кызьы верам ни, туэ эшшо одӥг номинация ялэмын вал: тужгес устоез сцена вылын дӥсь. Та номинациын вормисез луиз, жюри пусйиз Ольга Перминовалэсь Глазов кар понна кырӟасьлэсь дӥськутсэ. Ми туннэ со ми дорын куноын. Эшшо одӥгзэ верам потэ на, сое студиямы ӧтеммылэсь азьло. Глазов кар понна кырӟанлы кылъёс гожтэм Валентина Васильева озьы ик жюриен пусъемын вал нимысьтыз. Та вормисьёсмы туннэ студиямы татын куноын. Ӟечбуресь, эшъёс. Пумитаськом тӥледыз шумпотыса. Ӟечбуресь. Пумитаськом но ӟечкыласьком. Тани диплом кырӟанлы кылъёс гожтӥсьлы, диплом борды валамон ни конверт. Туж усто. Ну, тани тӥ кадь чебер сяськаос. Бадӟым тау. Валентина Васильева. Ольга, тӥледлы но тазьы ик тани чебер диплом. Шуныт конверт. Тау. Ну, чебер сяська. Котьку сяська ялэ сцена вылын. Бадӟым тау. Нош али учкисьёслы дэмласькомы выльысь тодады ваены, кыӵе кырӟанэн та нылашъёс, ну, вормисьёс пӧлы сюризы. Глазов кар «Элькуновидение» конкурсэ поттэ «Мон шудо» кырӟанэз. Кылъёсыз Валентина Васильевалэн, крезьгурез Ольга Перминовалэн. Быдэстэ Ольга Перминова. Кесяськем пильымъёс веськытӥ, кышкаса чурнаськи шунды. Мон шудо шаере, выль нунал, выль нунал вордӥське. Мон татын, мон татын одно, ӟеч но бур пӧймы мон музъеме. Учкисько, пильымъёс висъясько, инбамын адӟиське ни шунды. Тон сайкат вордӥськем шаере, писпуос шибырто каллен. Мон шудо шаере, выль нунал, выль нунал вордӥське. Мон татын, мон татын одно, ӟеч но бур пӧймы мон музъеме. Куштӥсько укноме сайкытэм, со шокчи шора кезьытэн. Пӧлански ни соку ик малпай, мон шудо туннэ нош ик сайкай. Мон шудо шаере, выль нунал, выль нунал вордӥське. Мон татын, мон татын одно, ӟеч но бур пӧймы мон музъеме. Мон шудо шаере, выль нунал, выль нунал вордӥське. Мон татын, мон татын одно, ӟеч но бур пӧймы мон музъеме. Ӟеч но бур, ярато Глазкаре. Ольга, тӥляд дӥсьты туэ выль номинациын пусъемын вал, о ведь, тужгес тунсыкоез, тужгес чеберез шуыса. Табере вералэ ни, кин вуриз, кызьы кылдӥз тӥляд со тунсыко дэремды? Ой, костюм создавался очень быстро, и мы обратились к художнику, чтобы нам он нарисовал. У нас есть замечательная швея, которая обшивает наши коллективы. Это Зинаида Арсентьевна Баженова при Культурном центре России. И Зинаиде Арсентьевне помогал почти, наверное, половина штата работников Культурного центра России. Все выстраивали полосочки, золотистые полосочки, цветные, кто как хотел, у всех варианты принимались, но последнее слово было, конечно же, за мной. Я постоянно наблюдала за этим процессом. Мы долго выбирали ткань, ну, в конце концов, вот сложился такой оригинальный костюм. А вот азяды ужпум пуктӥды-а со удмурт шӧмо мед луоз шуыса, яке, ну, этнической кыӵе ке но калык сямъем, шӧмъем мед луоз? Конечно. Я жила всегда в среде удмуртов, и у меня, конечно, первая цель была, чтобы немножко показать красоту удмуртского костюма, орнаменты. Ну, я думаю, у нас получился такой цветной половичок, который, ну, как тканый половичок. А капюшон это чья? Концепция была, да? Ага. Всё-таки Конечно, конечно. Ага. Капюшон это чья задумка? Капюшон — задумка художника. Ну, туэ туж модаын кадь капюшонэн дэрем, Конечно. И неровный край платья, также вот я никогда такие платья не носила, мне интересно вообще было, как я буду в нём себя чувствовать, но когда я одела, естественно, я себя матрёшкой сначала почувствовала. Но потом немножко прибрала, поясочек всё сделала и под себя, как говорится, всё сделала. Ну, вжилась в костюм. Ну, костюм в первую очередь мне помог в моём номере. Валентина, тӥ кылбуръёс зэмзэ ке, та кылбурез нимысьтыз ӧд гожтэ ук, вазенгес гожтӥды ни дыр. Вазенгес вал. Трос-а кылбуръёсты тани бичетэ ик пыртэмын? Ну, таяз трос поттымтэ, отын 10-лэсь тросгес, 12, 13, может быть, со сяна ӧвӧл, но со сяна поттэмын мукет сборникъёсын. Конечно, мынам малпанэ нимысьтыз сборникен поттыны, вань сыӵе мылкыды, но уг тодӥськы, луоз-а сыӵе дыр, вуоз-а, уз-а, но малпасько, луоз. Гожъяськоды кемалась тӥ? Уг. Институтын, может быть, дышетскыкум одӥг-кык кылбур гожтӥ, школаысен одӥг кылбур гожъяй, но ведь пинал муртъёслэн кыӵе ке но малпанъёсты кылдо. «Иднакар» газетын поттэмын вал, «Иднакар» газетэз соос кылбуренын ӵош ошиллям. И серекъяса ветлӥзы. Собере мон сое калтӥ, уг ни гожъя, шуисько, всё, аналски. Но берло тӥни институтысен конкурсэ пыриськи вал, тоже отын кыкетӥ инты басьтӥ. И берло школае вуэм берам гинэ, кутски дышетӥсь луыса, рухдэн, али гинэ шуод, может быть, 5, 6, 7 ар. Гожъяськоды. Ӧжыт кемагес пӧяй. Потому что нырысетӥ кылбурме мон гожтӥ пиелы, соку вордскемын вал. Нуны ветлан гурен кырӟаса мон сое ветлӥсько вал, «Зарние тон мынам, мусое тон мынам» шуыса. Тӥ сяна кин ке кырӟа на со кылбурдэс собере? Мон сое нокинлы но ӧй на возьматы, со озьы ик кылле, но со бордысен кутскемын ваньмыз уж. Нош та вормонды сярысь иворез кызьы пумитады? Туж шумпотӥ, туж. Со паймымон вал-а, яке возьмамон вал-а тӥ понна? Бадӟым паймымон. Вообще пыриськеммы паймымон луиз. Огшоры ӧй вал со нунал, куке мон тодӥ, куке мыным жингыртӥзы тӥни, Антонида Борисовна, со шуэ: ми тынэсьтыд кылъёстэ шедьтӥмы, туж умой, и гожтӥськом кырӟан, и со «Элькуновидение» пыриськоз. И мон шуисько: ёрми но кадь, шумпотӥ но кадь, мылкыды но ӝожомиз кадь, вань улонэ кытын ке отӥ ортче, шуисько, а мон та школаям ужасько, ужасько пиналъёсын, выльысь классын уж гожтӥсько, выль тема сётӥсько, нош улонтэ ортче кытӥ ке отӥ, шуисько. И тӥни озьы пыриським. Ну, конечно, туж шудо мон, куке лыктӥмы тӥни программая. Тодматскон программая. Озьы, бен, конечно, калыклы пайми. Ваньмыз егитэсь но, мӧйыосыз но вань пӧлазы, и тӥни соос гожъясько. Конечно, мукет интыын пумиськем потӥз, соосын вераськем потӥз, но озьы уг лу. Ну, нош ик асьсэ возьматэм потӥз дыр, лыктӥз-а мылкыдъёс, ну, азьланьтыны? Конечно, конечно. И малпасько, Ольгаен кусыпмес возёмы, ум аналске, ужалом на ӵош. Озьыен, выль кырӟанъёс пӧрмозы? Ну, наверное. А отын со, Ольга но Валентина, тӥледлы юан, быдтӥськоды тӥ Глазов кар шуыса, со нимысьтыз пыртэмын-а, мар-а вал со кылъёс? Пыртэмын Ольгалэн. Вот мыным озьы кадь потӥз. Малы ке шуоно, со сыӵе шаер сярысь, малпасько, вот кыӵе чебер гимн удмурт шаерлы. И отын шуак гинэ Глазов кар пыриз. Ну, мне в большей степени хотелось, чтобы поднялся немножко дух наших глазовчан. Я читала комментарии, когда была реклама нашего выступления, и молодёжь, естественно, комментарии пишет. Более старшего поколения редко увидишь людей под такими комментариями. Но вот молодёжь, естественно, смеясь, как-то отзывались. Кто-то хотел на рингтон поставить свой телефон эту песню. Интересно послушать, пишут. Но вот то, что я последние слова вот эти вот сказала о Глазове, естественно, мне больше хочется, чтобы молодёжь это услышала. И они стремились узнать о своём городе больше, о нашей истории. И патриотический такой дух придали песне, поднять, да, патриотический дух. А со, тани комментариос гожъяды, шуиськоды, тӥляд Глазовын кыӵе ке но уж радъямын вал-а? Глазовская группа, город Глазов, обычно там рекламу всю выставляют. Культурный центр «Россия» на своей страничке также писали, но лайков очень много, и много очень комментариев положительных, меня это очень радует, что у нас есть будущее всё-таки. Татын тани СМС куараосъя но тӥ ньылетӥ луиды. 312 куара басьтӥллямды. Вы знаете, если бы среди моих поклонников было бы больше удмуртов, мы, может быть, и второе, и третье бы взяли. А почему не первое? Может быть, и первое. Но, понимаете, у меня больше и друзей, и поклонников, наверное, больше русских, чем удмуртов. Ну, может быть, мне так кажется. Оло, та вормонды, калык азе потэмды кыскоз тросгес ӟучъёсты но удмуртлыке пыриськыны, удмурт культураен тунсыкъяськыны. Удмурт кырӟанъёсты кылзыны, да, зэм но. Хотелось бы на будущее посоветовать, но я, наверное, не первая об этом говорю, что на русском надо титр тоже пускать для русскоязычных удмуртов. Туж кылэмы потэ вал туннэ, зэмзэ но, титръёс сяна эшшо кыӵе дэмланъёсты вань, ӵектонъёсты? Может быть, даже как-то заранее знать нам самим, как это всё происходит. СМС-голосование, мы не были подготовлены к этому. И многие отослали СМС-ки уже после этого. Мы и до этого уже обзванивали людей. Ну вот ждали все, ждали, и информация была, наверное, не конкретно вот поставлена. Ну, вазьгес верад ке, кызьы СМС куара сётоно, эшшо но вазьгес кутскозы куд-огъёсыз. Передача кутскоз, соку ик СМС-ъёс кутскозы. Соин ик ми вань ивортонэз верамы, соку но соку кутскоз эфир, кылзэ, учке. Ми валэктом, кызьы СМС куараосты сётоно. Ну, туэ тани луонлык но паськытгес вал асьмелэн, СМС куара сётон радио пыр но меӵак эфир мынӥз, отын но кылзӥзы, СМС куара сётон быгатӥзы, интернет пыр но учкыны быгатӥзы меӵак эфирез. Тӥ асьтэос учкиды-а? Учки, интернет пыр. Келяды-а? Ну, келяй, келяй, кызьы уг келя. Асьтэос? Ну, конечно, конечно. Ну, жаляса верано, получилось немножко. Гуртамы телевидениемес учкеммы уг лу, зэмзэ но, тросэз калык учкыны ӧз быгаты. Вот, со сэрен, конечно, умой тон. Ну, интернет пыр учкимы ини. Ну, ярам, радио пыр но туэ кылзыны быгатӥзы. Радио пыр кылзыны но, собере куара сётонэ но пыриськыны. Озьы. Вал ук. Меня радует очень тот факт, что школьники даже города Глазова вели себя очень активно. Учительница моей старшей дочери, она учится в четвёртом классе, объявила всем, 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 сама СМС-ки слала, хотя не понимали даже, о чём мы поём, да. Но они будут слушать. Они будут слушать. И русскоязычные слушают, и вот в данный момент тоже комментарии пишут, что песня красивая. Я сама, честно скажу, влюбилась в эту песню. У меня не было таких красивых песен ещё. Вот если это четвёртая песня, то самая красивая, самая лучшая, самая нежная. И вот я её просто вот дарю всем нашим удмуртам, русским, чтобы слушали, да. А «Элькуновидение» что вам подарило, кроме вот этого признания, этих конвертов, букетов? Вот что получили? «Элькуновидение», ну, наверное, это новые знакомства, в первую очередь. Я постоянно вспоминаю нашу первую съёмку в этом павильоне, когда мы слышали впервые новые песни, да, без фонограмм, просто пели своим живым голосом. Меня это привело в восторг. Вот я даже писала комментарии у себя на страничке, что до сих пор отойти не могу, насколько красивые удмуртские тексты. Обращены они и к матери, и к природе, к людям просто. Ну вот, постоянно под воздействием той передачи я. Ну, а когда мы услышали под фонограмму песни, естественно, у кого-то там недоработано, у кого-то со звуком проблемы, это уже не важно. Самое главное, что вот эти песни появились, и у нас есть возможность их слушать. А, нош тӥ мар верасалды «Элькуновидение» сярысь? Кыӵе мылкыдъёс кельтӥз со тӥледлы, кыӵе бурдъёс сётӥз-а, яке уретӥз-а, шуом? Вообще, «Элькуновидение» сюлэмам шуныт тулкымеен пыриз. Сыӵе вот, сыӵе умой мылкыд кельтӥз, и мон котьку но сое тодам возё. Кызьы ми кыктэтӥзэ пумиськыны лыктӥмы ини татчы. И ваньмыз участникъёс, ваньмыз ӟечбуресь шуо. Умой, шуо, кыӵе мылкыд, шуом, вообще мылкыды ӝутскиз, шумпотӥсько. Вот, шуисько, ог-огмес тодмаськом ни, кыӵе умой. Сыӵе конкурс но ӧвӧл кадь, кыӵе ке концертын пыриськиськом кадь, сыӵе умой мылкыд вал. А вообще, аслым творчествое понна, конечно, мон туж малпасько вал, туж витисько вал, Виктор Леонидович мед кылбурме куке но лыдӟоз шуыса. А Шибанова. Шибанова. И чапак со кие ик сюриз. Татын отчы ик вуиз. Со ик дунъяз. И мон туж вообще тодӥ Шибанов шуыса, туж шумпотӥ, вот шуисько, вань мылкыды вал со бордын, куке но мед лыдӟоз шуыса, пӧрме-а, уг-а шуыса. Дунъет кулэ вал-а? Конечно. Вот, куке но «Кенеш» журналын но поттэмын кылбуръёсыд, ну, куинь пол, может быть, потазы ини. А то со отын ужа, и тӥни нянькин но шуэ мыным: возьмат Шибановлы, одӥг гуртысь ук тӥ, возьмат. А тӥ одӥг гуртысь? Кызьы, шуисько, мон Виктор Леонидовичлы возьмато кылбуръёсме, вы что, куке лыдӟиз ке, лыдӟоз. И сыӵе малпанэн мон весь улӥсько вал. И тӥни со дыр вуиз. Кыдёкетӥ кылбуръёсыз лыктӥллям гуртоез доры ведь. Тӥни сыӵе. Котыръяськыса. Тӥ Глаз ёросысь кыӵе гуртысь? Котгуртысь. Котгуртысь. Отын вордскемын, но, конечно, будӥ ини Трубашурын. Вань улонэ отын ортчемын. Кытын Виктор Леонидович Шибанов улӥз, будӥз. Мар бен, туж бадӟым тау луэ туннэ сокемысь лыктэмдылы. Сыӵе сюресты капчи мед луоз бертыны но. Выль мылкыдъёсын, выль кырӟанъёсын, выль малпанъёсын. Собере та кусыпмы матэгес мед луоз, зэм но со иськемъёс медам шӧдӥське ни ведь, ӵем мугъёс, ӟеч мугъёс мед кылдылозы пумиськылыны, тодматскыны эшшо но матэгес. Мед озьы луоз. Возьмаськом выль огъя кырӟанъёстэс, удмуртъёссэ. Тыршомы. Всё будет. Азьланьтӥськом ӟечкыланъёсын «Светӥ дорын куноын» программамес. «Элькуновидение 2016» вожвылъяськонын крезьгур, устоез крезьгур номинациын профессиональной, шуомы, жюри туэ пусйиз Сьӧлта ёросысь Александр Ворожцовлэсь ужзэ «Кулэ ӧй вал, но вал» нимо кырӟанлы крезьгур гожтэмзэ. Озьы ик чапак та ёросысь ик, Сьӧлта ёросысь «Забавушка» ансамбль быдэстӥз та кырӟанэз. Со кырӟан басьтэмын «Италмас» ансамбльлэн репертуараз. Та но вормон шуыны луоз ведь. Озьыен, вормисьёс милям студиямы: Александр Ворожцов но Ангелина Воронова. Та ансамбльысь одӥгез солисткаез. Ӧтиськом тӥледыз, эшъёс. Ӟечбуресь, татчы. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, сюлмысь ӟечкыласьком. Ӟечбуресь, ӟечбуресь. Ӟечкыласьком но вормисьлэсь дипломзэ кырӟанлэн авторезлы сётӥськом. Тани та тӥледлы диплом, Александр. Но со борды таӵе конверт выль кырӟанъёс гожтыны. Быдэн 5000 манетэн сётӥськом ми вормисьёслы. Чебер кырӟасьлы, чебер кырӟан понна чебер сяська. Ангелина, бадӟым тау. Ӟечкыласьком тӥледыз. Нош кыӵе кырӟанэн «Забавушка» ансамбль потӥз «Элькуновидение», али нош ик тодады вайытӥськом. Сьӧлта ёрос «Элькуновидение» конкурсэ поттэ «Кулэ ӧй вал» кырӟанэз. Кылъёсыз Зинаида Рябининалэн, крезьгурез Александр Ворожцовлэн. Быдэстэ «Забавушки» ансамбль. Со ӝытэ кулэ ӧй вал кылъёс, синъёсмы ваньзэ возьматӥзы. Малпамтэ шорысь кык сюлэмъёс пыраклылэсь синмаськизы. Ой, ческыт, ческыт вал ук со, ай луоз эшшо ческытэз. Уг луоз, уг тоды мон кин, но уд вунэты, возьмалод. Ой, ческыт, ческыт вал ук со, ай луоз эшшо ческытэз. Уг луоз, уг тоды мон кин, но уд вунэты, возьмалод. Асьмелы уг яра вал но вал, чушкатӥсь тэмлет Ну, Ангелинаен ми удмурт сямен вераськом бӧрысьгес, а нырысь вераськом, дыр, крезьгур, вормись крезьгурчи кылдытӥсен Александр Ворожцовен. Со милям ӟуч, соин ик юанъёсмы но ӟуч кылын луозы, дыр. Озьы ведь? Озьы. Александр, а как создавалась песня? Насколько вы прониклись к этому конкурсу, готовились специально или она возникла спонтанно? Ну, как сказать, были стихи, музыку. Ну, как бы, ну, тяжеловато они пошли на музыку, стихи, ну, потом ничего, нормально. Ну, стихи вам переводили, я так понимаю, вы совсем не понимаете? Нет, с переводом стихи были. Я совсем, да, ну, как, смысл немножко, а так. Ну, вот насколько вам это было интересно работать над этой песней? Ну, с удмуртскими, как бы сказать, вообще интересно работать. Почему? Ну, свой колорит как есть. Это не ваша не первая удмуртская песня? Нет, первая, первая. Удмуртская первая. Зэмзэ ке, та конкурс тӥ понна нырысетӥез ӧвӧл ни, «Забавушка» ансамбленыды пӧртэм конкурсъёсы пыриськылэмды вань. Ми пыриськиськом вань конкурсъёсы, но ку но, кызьы шуод, куинетӥ басьяммы вань, но больше ми басьяськом гран-при но первые места. Ой-ой, а татын укмысэтӥ луиды. А татын укмысэтӥ малы ке но луим. Ну, со понна тужгес усто крезьгурчи. Но милям туж, кызьы шуом ай ке, ӧжытак ми куректӥм, но малпаським, малпаським, но асьме понна тазьы малпаським, но малы ке но милям кыӵе ке но, кызьы сое шуод, оскон? Осконмы вал кыӵе ке но. Маке но сётозы шуса. Мон мар ке но шуко, Таня шуко, мар ке но, наверно, асьмелы сётозы, но кин ке но шуко, асьмеос адӟоз тӥни та конкурсын. Со шуэ: «Учком, учком, Ангелина Анатольевна, вот тани милям малпанмы но быдэсмиз». Ми туж шумпотӥськом, туж шумпотӥськом. Кырӟамды бере тӥ ведь туж сюлмаськиськоды вал. Ой, милям бӧрдэм ик потэ вал, честно говоря, мынам бӧрдэме потэ вал, что ӧжытак тӥни со, ну, малпамдыязгес луэ. Ӧз лу. Но мон сое ведь калыклы ӧй возьматы. Со изъянэз мон ачим гинэ тодӥсько, сое ведь нокин но ӧз вала. Номыр но ӧз адӟиськы, ӧз адӟиськы, ӧз адӟиськы. Туж тросэз верало синмаськемзэс Сьӧлтаослы чапак, зэмзэ ке верано. И зэмзэ верано ке, вот, тӥ шуиськоды ке но, вань конкурсъёсы пыриськиськом, о, ведь удмурт учкись понна тӥляд ансамбльды, мон малпасько, усьтон вал. Мон ачим нырысьсэ сое адӟи. Может быть, может быть. И, синмаськыса. О, малпасько, тросэз нырысьсэ адӟизы. Малы тӥ, кыӵе конкурсъёсы ветлӥськоды? Конкурсъёсы ведь казачьи песни, Саша, да, у нас все конкурсы проходят в Игре. Вот мы ща, в позапрошлом году первое место, 7-го мы ездили января каждый год, «Играй, гармонь». Отын ми гран-при басьтӥм. В прошлом году Анна Плотникова милемыз ӧтиз аслаз концертаз, ми отын выступать каримы. Калыклы туж яраз, ми отын кык-а, куинь-а кырӟан медам кырӟам. Ваньзы ушъязы, но малпасько, выльысь но милемыз ӧтьылозы таӵе концертъёсы, бадӟым конкурсъёсы. Ми выльысь возьмаськомы удмурт кырӟанъёсты. Тросгес табере. Трос-а, бадӟым-а репертуарды, зэмзэ вераса, удмурт кырӟанъёсын? Репертуармы вань. Удмурт кырӟанъёсын. Да, кырӟанъёсмы вань. Ну, тӥ конкурсэ ӧтемзэс возьмаса эн улэ, кылдытэ но потэ лэ калык азе. Собере милям радиоын одӥг кырӟанды но ӧвӧл радиоын, «Мынам Удмуртие» радиоын. Тани таиз ик, шуом, али кыӵе чузъяськоз умой ке но. Туж бадӟым тау. Тӥледлы, ну, заказ, шуом. Я. Гожтоно, лэсьтоно, вуттоно. «Италмас» быдэстэм улсын но табере чузъяськоз. Ми ведь тӥни та ансамбленымы быдэс Сьӧлта ёросэтӥ ми ветлӥськом, Уваостӥ но ветлӥськом. Тани вот вань конкурсъёс Ижевске, на День сельского хозяйства милемыз ӧтьыло. Ми выступать кариськом вообще-то бадӟым, кызьы шуод, коллективъёсын. А вообще тани «Элькуновидение» конкурсэз учкыса, кыӵе мылкыдды кылиз тӥляд асьтэлэн, вал-а, шуом, валтӥсь кырӟанды, валтӥсь коллектив, артист? Кого вы выбрали для себя на конкурсе? Приметили кого, вот, да, что хорош. В смысле? Ну, по музыке, по песне, вообще по выступлению, да, из участников. Ну, по музыке, как сказать, все вроде бы ничего. Ровно. Ровно, да, ровно, как бы ровненько вышло у всех. Ангелина, тон кинэ ке синйылтӥд-а? Сложно выбрать. Мыным яраз, кызьы шуом ай ке, «Игралась» коллектив, кытын кырӟазы нылъёс, о ведь, соос тямыс-а, кузя вал соос. Ми кадь но мукет шуыса учкиды. Ну, да, соослэн асьсэлэн выремъёссы, кырӟамзы, ну и асьсэос но соос мукетэсь, соос ми кадесь ӧвӧл. Александр, вообще какое настроение, какое впечатление оставило «Элькуновидение»? Какие замечания у вас есть, может быть, какие предложения? Ну, как, я же, как сказать, первый раз, так. Всё хорошо. Сравнить не с чем. Ну вот ми али лыктӥськом но, между собой вераськыса лыктӥськом. Саша шуэ, мон пе вот доволен вал, что мы взяли третье место. Ну, третьим были. Со «Аксион» бере, о? Да, да. Ну, и, профессионально, ну, когда. Мон ведь тоже, кызьы ми Таняен вераськыса бертӥськом но, мы ведь тоже были довольны, то, что вот третьими мы стали. Дунъязы, шуыса. Дунъязы, да, адӟизы милемыз, ну, милемлы туж, кызьы шуод сое, яраз, например, жюри кызьы оценивать кариз милемыз именно то, что вот милям живая музыка была, милям ведь сомында пиос но ӧвӧл вал, милям ведь и коллектив, кызьы шуод, милям коллективмы ваньзы ужало Дом культура ёросамы, милям пиосмы туж трос, пиналъёсыз особенно, ну, ваньзы ӟучесь, но соос туж умой, кызьы шуод, мылысь-кыдысь ветло со ансамбле. А тӥни та кырӟанэз дышетскымы, соос шуо: «Ай, дайте уже репетировать, мы уже хотим петь, мы уже хотим петь», шуо пиосмы. А вы рады, что «Италмас» будет исполнять вашу песню, взяли к себе в репертуар? Ну да, конечно, что. С большой сцены, может быть, не только в республике, но и за пределами будет звучать песня. Ну, яке табере жаль потэ ни асьтэлы? Дак мед кырӟалозы. Соос ведь асьсэ сямен кырӟалозы. Соослэн всё равно обработказы, наверно, мукетгес луоз. Милям кадь уз лу. Учком, конечно. Тем более соослэн пение ведь академической, милям-то народное пение. Ну, тани мар сӥзьысалды вуоно «Элькуновидение» пыриськисьёслы, «Аксионын» куинетӥ инты басьтэмъёс но «СМС-куараосъя» укмысэтӥ инты басьтэм «Забавушка» коллективысь артистъёс. Ну, радъясьёслы но кыӵе сӥзёнъёс. Ну, мар мынам вераме потэ. Главное, мед луоз настроение. Озьы ведь? Яратон бордын вань асьмелэн улонмы. Если сценаез адями яратэ ке, кырӟаны яратэ ке, со бурдъяське, солэн улэмез потэ, серекъямез потэ, яратэмез но потэ, со понна ик асьмеос улӥськом. Александр, ваши пожелания? «Элькуновидению 2017». Участникам и организаторам. Ну, побольше бы было, как-то маловато всё это участников. Участников? Ну, конечно, мало. Раньше мы думали, что много. Нам хватило. Вам хватило? Ну, побольше, чтоб выбор был. Ну, да. Ну, чтоб лучше. Республика большая, районов много, городов много. Регионов в России много, где проживают удмурты, поэтому... Ну, чтоб больше приезжали ещё. Ну, надеемся, что ваши слова да услышат жители нашей республики за пределами. Кызьы ортчиз «Элькуновидение», Выступать каримы ми сизьыметӥ номером. И со ӧм но жаде кадь, шуом, возьмаса. Обычно ведь сылӥськод, отчы-татчы ветлыса улӥськод, настроение быре кадь. Но мыным туж яраз, прямо учкиськод выступать карыкуд калык шоры, ведь соос ведь прямо вот, соос прямо возьмало, шумпото кадь. Ну, зритель туж мыным яраз, туж яраз. Мылкыд сётӥсь вал. Мылкыд сётӥсь. Прямо аура сыӵе вал положительная, и прямо ты такие эмоции принимаешь соослэсь. И мы отдаём, кызьы шуиськом, и мы тоже принимаем положительные, да, басьтӥськом положительные эмоциос. Со туж важной, кызьы шуод, концерт артистлы и зрительёслы но озьы. Ну, зэм но, «Аксионысь» учкись мыным но туж яраз. Туж яраз. Туж кызьы ке но мылкыдзэ сётӥзы. Милые, прямо сыӵе лица, все улыбаются, все вот прям вот с таким вот восторгом смотрели, прям вот. Мон выступать карисько ке, мон каждой адями шоры сэлтала учкисько, ну прям вот со ведь туж умой. Общение мынэ, да, кырӟаськод и общаешься со зрителем. Возьмаса гинэ уг пуко, возьмата. Ну, мар-а, да, да, да. Мар-а, тани тон возьматод. Соос кызьы ке юрттыны. Юрттыны кулэ, да. И со туж умой, кудӥз прямо вот юрттэ кырӟасьлы. Туж валаськом тӥледыз. Туж бадӟым тау таӵе мылкыдын ик азьланяз но «Забавушка» ансамбльды мед жингыртоз но удмурт сямен но, ӟуч сямен но, кызьы шуо, но, кызьы Светлана шуиз, оло, удмурт нимыз но потоз солэн, а? Возьмалом, учком, может, ми возьмалом. Ми возьмалом. Ми малпалом. Новых успехов, Александр, новых песен. Спасибо. Будем стараться. Да. Удмуртских песен побольше. Пусть это будет первое начинающее. Хорошо. Хорошее начало. Зачин хороший. Мы будем стараться, да? Спасибо. Спасибо. Ну, ӟечкыланэн программамы ӧз на быры, табере валтӥсь вормисьёсты ӟечкылан дыр вуиз. Соосты сӥлы каризы вордскем гуртазы, Брангуртын. Андрей Байсаровлэн «Аня» кырӟанэз «Аксионын» жюриослэн куараосъя сизьыметӥ вал. Солы 54 балл пуктӥзы. Нош ньылетӥ шуркынмонэ меӵак эфирын пиос шуак трослы азьпалтӥзы «Аксионын» вормисьёсты но, 812 СМС-куара бичаса, нырысетӥ интые потӥзы. Туж умой, туж трос выль нимъёс потӥзы шуыса. Мон понна выль усьтонъёс вал, и уйпал ёросъёс шумпоттӥзы, шуом, Глазкарез ик басьтыны ке, ведь Глаз ёросэз, соос пырисько, соос егит тусъёс пото шуыса. Со дыре ик вераме потэ, конечно, татын, может быть, кыӵе ке но юрттэт сётыны кулэ кырӟасьёслы, кудъёсыз пыриськыло, шӧдӥське, куддыръя, может, ёросъёсын мукетгес акцент пукто та конкурслы. Асьмеос радъясьёс кадь валаськом, со ведь не просто мылкыд сётон понна конкурс, со ведь котькудӥз потэ и возьматэ шуыса, мае со быгатэ. Та ӵошатскон, кудӥз, во-первых, мон кызьы малпасько, ёрослэсь туссэ возьматыны кулэ, раз асьмеос крезьгурчиез но, кылбурчиез но, кырӟасез но быръиськом. Туж умой костюмъёс малпамын, соиз шумпоттытэ, ваньзы чебер потало. Но куддыръя вот репертуар бордын, мон малпасько, ужаныгес кулэ дыр. Если асьмеос татын планка пуктӥськом, озьы шуиськом, конкурс удмуртской песни, ведь удмурт кырӟанъя. Удмурт кырӟанъя ведь, со удмурт кырӟанъя ӵошатскон, соин ик со, наверно, сыӵе кырӟан луыны кулэ, кудӥз бугыртысал. Ну вот, кылем арын, шуом, Корнилов но и Котельников кырӟазы, быдэс элькун кадь со кырӟанэз табере тодэ, вань праздникъёсын кырӟа. Валамон ини, вот со, наверно, ужпум ик вань та ӵошатсконын. Залын пуки бере, мон шӧдӥ, кыӵе зал соосты умой пумитаз. Потому что соос ведь сюлмысьтызы гожтэм со кырӟанзы. Мар соос, кызьы улонэз валало, кызьы соос асьсэлэсь кышнозэс ярато, кытын но адӟем вал ай удмурт пиос кышнозы сярысь сыӵе кырӟан, быдэс Удмуртилы мед кырӟалозы. Сыӵеез ӧй вал на ук ай. Удмурт пиосты озьы уд потты. И ноку но соос уз вералэ адями азьын: «Мон тонэ, Аня, яратӥсько». А татын со смелый шаг ук со. Сое тоже валаны кулэ ук. Соин ик мон шумпотӥсько пиосмы понна. И мон соосты матысь тодӥсько бере, мон тодӥсько, что соос зэмос удмурт пиос. Соослэн туж сюлэмзы висе Брангурт понна, малы ке шуоно соос гуртын потэмын. Кызьы татын уж мынэ, кыӵе Брангурт улэ, кыӵе курадӟонъёсмы, улон адӟонъёсмы татын вань. Соос туж сюлмо пиос, и мон соос понна туж шумпотӥсько. И мон малпасько, соос юнме адӟын потэм пиос ӧвӧл. Огшоры Гуртын будэм пиос со. Гурт сярысь кырӟан но соослэн малпамын. Соин ик со кабзэ высокохудожественной, кызьы кудъёсыз возьмало кырӟан, со ӧвӧл. Сыӵе возьманы мыным кадь уг поты, сое ӝутон понна, чтобы со сыӵе кырӟанъёс мед потозы шуыса, туж трос ужаны кулэ. Туж трос. И ваньмылы сое ужаны кулэ. Одӥг конкурс ортчытса гинэ со кырӟанъёс уз будэ. Мынам озьы шуэме потэ. Соин ик если ӵош кариським ке, ог-огмес кыскатэк, тышкаськытэк, пыкылытэк ужам ке, соку со высокохудожественной эстрада луыны быгатоз. Тӥни мынам озьы шуэме потэ. Ми, может, даже ӧм но малпалэ, что нырысетӥ инты но басьтом, что озьы милемлы адями куаразэ сётоз но шуыса. Кытысь ке, кытысь ке, тани ми быдэс зал адями люкам со нунал. Котькыӵе районъёсысь но адямиос но вал. И ог-огзылы шуо: милям пиосмы кырӟало, кылзӥське, кылзӥське. Ну, тӥни озьы дыр кызьы ке. А кызьы татын быдэс зал? Татын быдэс зал, ми концерт лэсьтӥм, пиос выступатьтӥзы. И видеозэс возьматӥм телефон пыр. Телефон пыр одӥгез пуке, учке, интернетмес ӧм быгатэ лэсьтыны, вера сыӵе номере, кулэ лэзьыны СМС шуыса, ми заллы вераськом, и зал голосоватьтэ, сэре эшъёссылы верало тоже, ӧвӧл ни спутниковой антеннаос, и уг возьматы, кин интернет пыр учке, кин учке, кин ке радио кылзэ. Радио кылзэ, и тӥни озьы. Тӥни озьы ӵошен кариськыса, Брангуртъёс но Пургаос куараоссэс сётӥзы пиоссылы. Вормисьёсты ӟечкылан ужрад ортчиз Брангуртын. Удмурт Кенешлэн нимыныз Татьяна Ишматова пиослы конкурслэсь валтӥсь кузьымзэ сётӥз — 40 000 манет. Мон тӥледлы но, асьмелы но сӥзисько, асьме удмурт эстрадаен та ӝужам кизилиосмы кема аръёс ӵоже медам кысэ шуыса. Та тӥледлы. Нош али «Элькуновидение 2016» вожвылъяськонлэн вормисьёсыз Андрей Байсаров но Игорь Петров милям студиямы пумитаськом, эшъёс. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ӟечкыласьком сюлмысь, тани вормисьлэн дипломез сётӥське тӥледлы, Андрей. Туж бадӟым тау. Нош мон Игорь Петровлы асьмелэн нимынымы сётӥсько. Тау луэ бадӟым. Та сяськаосты. Тау луэ. Ну, кырӟан кылдытыны мылкыдды эшшо но пуромоз дыр, о, табере. Пуромоз? Пуромемын дыр ни. Озьы, озьы, шонер. Гажано учкисьёс, нош али выльысь дэмласькомы кылзыны, тодады вайытыны, кыӵе кырӟан вормиз «Элькуновидение 2016» вожвылъяськонын. Пичи Пурга ёрос «Элькуновидение» конкурсэ поттэ «Аня» кырӟанэз. Кылъёсыз но крезьгурез Андрей Байсаровлэн. Быдэсто Игорь Петров но Андрей Байсаров. Игорь эше, ойдо шулдыртом та мусо. Опа! нылпиос, эшшо одӥг пол ӟечкыласьком таӵе вормонэныды. Ну, зэмзэ вераса, мон понна та вормонды возьмамтэ шорысь вал. Асьтэос возьмаса, малпаса, оскыса лыктӥды-а та кырӟанэныды конкурсэ? Вормыны малпаське ми, выступить карыны, возьматыны асьмедэс, Брангурт пиосъёсты, кызьы быгато калыкысь потэм кык пиос, и ми ведь культурный деятельёс ӧвӧл, культработникъёс ӧвӧл. Ми простой удмурт пияшъёс. Мылкыд куриз но кырӟамы. Кырӟамы. Мылкыд, мылкыд вань ке, всё равно кырӟан но потэ. Нош тани та конкурсэ тӥ пыриськон сярысь асьтэос вазиськиды-а? Яке дэмлазы кин ке? Сояз арын милям тоже эшшо мылкыд вал, но сояз арын бере Котельников тани, Корнилов. Корнилов выступать тӥ, со тоже умой вообще, тоже милемлы артист. Кельше, шулдыр куараез, туж чебер кырӟа. Вот. Но ӝуатэ, ӝуатэ, молодец. Вот. А таяз арын тоже тӥ Малопургаысь милям, кызьы шуод? Ёросовидениен быръизы милемыз. Ёросовидение, Ёросовидение милям тоже. Вормизы. Отын трос-а коллектив вал тӥляд? Отын тоже трос коллективъёс, да, 15 пол, да, 15 пол, кызьы ке. Но тӥляд куриськонды, заявкады туэ нырысь вуиз. Нырысь, нырысь, озьы, озьы, шонер. Шонер вераськоды. Адӟиське, шӧдӥське, тӥ дась вал шуыса. Ну, дась, дась, конечно, кызьы сыӵе бадӟым уж, всё равно дасяськытэк уд лыкты. Ну, всё равно дасяськыны кулэ, пушкын переживаниос но, кызьы ай, анай но, атай но, ваньзы тон шоры, ваньзы учко, пиналъёс но, эшъёс но ваньзы учко, тӥ шоры учкозы, тани та конкурсын, кызьы ай, астэ возьматэмдэ. Соин всё равно куректӥськод кӧня ке. Ага. Вормемды бере куректондэ, сюлмаськондэ эшшо но тросгес луиз. Эшшо тросгес луиз. Тросгес луиз. Ответственность тросгес луиз. Вот Аня сярысь мынам тодэм потэ, со шумпотӥз дыр. Шумпотонэз но вал, и кышканэз но потӥз. Малы мед татын та кырӟан потӥз шуыса, но дышетӥ переживать но кутскиз. Ну, зол переживать но кутскиз, малы ке шуоно, всё равно Элькуновидение, со уж быдэс элькунын кырӟан потӥз, а со Анюта понна кырӟанмы сӥземын. Ну, индивидуальный кызьы ке шуо. Переживать. Нимаз адямилыгес кырӟан. Ну, Аняос шумпотӥзы дыр, соослы сӥзем кырӟан чузъяськоз табере элькун. Соин Аняос ик тросгес кыл сётӥзы дыр кылӥськыса. Тӥляд нош, Игорь, Анядылэн кызьы нимыз? А мынам кышноелэн Алёна нимыз. О, ну, тупа. Кыдёкын ӧвӧл. Кыдёкын ӧвӧл. Тоже шумпотӥз. Со ӧз вожы-а солэн Игорез кыӵе ке Анялы кырӟа шуыса сӥзем кырӟанэз? Мон шуисько, тӥ отдельно гожтэ. Ну, со Алёна. Со Алёна шуыса кырӟалоз, Аня. А кызьы кылдӥз тӥни та кырӟан? Со сокем тон туж зол яратэмдэ кышноедлы возьматэмед потӥз, яке? Мынам кузпалы кылбурчи. Со Татарстанын, ачиз удмурт, Татарстанын кылбуръёс гожъялляз. И издание отын «Кузьылиос»-а, шонер уг тодӥськы, кыӵе журналэ потталляз кылбуръёссэ, шонер. И отын кинэ ке но со яратэ вал пинал дыръяз. Первая любовь, кызьы шуиське. Солы сӥзиз со кылбуръёс. Соин со кылбуръёс мыным сюлэмам пыризы. Мон лыдӟи. Шонер. И мон малпаськи, думаю, кырӟан гожто ай мон та кузпалы. Мон но пӧртэм ӧвӧл. Пӧртэм ӧвӧл, шонер, да. Тон кинлы ке сӥзид, нош мон тыныд сӥзьыса гожто. Озьы, озьы. И юри малпасько вал гожтыны, но ӧй быгаты мон пуксьыса, а мынам кылъёс огшоры вуизы мыным, и мон ӵаляк гожтӥ сэрыт гинэ листоке. И озьы пӧрмиз. А третий куплетэз мынам никызьы но уг пӧрмы вал. Третий куплетэз. И уже Ольга Николаевна Туктарева доры пыдын лыктӥ мон. Ольга Николаевна, шуисько, кырӟан гожтэме потэ, но уг лу, уг быгатӥськы куинетӥ куплетсэ гожтыны. Учкиз со, лыдӟиз, ну, шулдыр гырид, ну, умой гожтэм, шуэ. Чуть-чуть юрттӥз, кылъёссэ вошъялляз, под рифму мед луоз шуыса. И, а мынам музыкая йырам весь, мынам нотаосын уг быгатӥськы гожъяны. Музыкая йырам весь, мон кырӟасько, кырӟасько, кырӟасько. Сэре Игорен ми кырӟамы, помнишь, ну? Да, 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 да. Ми кырӟамы гармошкаен, Николай Григорьевич шудӥз, записать тӥмы ми сое и Пургала лэзимы. Асьтэос крезьгурлы дышетскемъёс ӧвӧл. Ӧвӧл. Одӥгды но. Ну, милям, ми тани педагогический колледжез кынам ик быдтам, учитель физической культуры. Вот. Соин отын милям, кызьы шуод ай, дышетӥсьмы вал, тоже вокалэн. Ачиз со татарин, но удмурт сямен но, бигер сямен но, огкыӵе но, ӟуч сямен но, ваньзы быгато вал. И ми со доры заниматьскыны ветлӥськом вал. Кырӟаны. То есть кырӟаны, а тӥ, чтобы пичи дыръяды ик студие ветлӥськоды вал кыӵе ке, мар-а? О. Ум. Отын педколледжын гинэ кутскиды? Брангуртын тани милям хормы вал Брангуртын, удмурт ансамбльёс тани, тазьы творческий. Вот отысь ик милям, наверное, каллен, каллен, каллен мылкыдмы ӝутскиз. Вот собере мынам вот так и вот герӟаме потэ ни асьмелэн «Элькуновидениемы» кылдӥз Брангуртысь песянайёслэн Евровидениын, ну, пыриськемзылы но вормонзылы, шуиськом ни асьмеос сӥзьыса, ведь. А витетӥез «Элькуновидениемы» нош ик тани Брангуртэн герӟаськемын, малпасько, татын Брангуртысь песянайёслэн но кыӵе ке но вот кужымзы, мылкыд сётонзы, сӥзёнзы аслэсьтыз интызэ басьтӥз дыр шуыса. Соослэн поддержказы вал, соос туж потэ вал, потому что ми соосты туж яратӥськом. Соос асьмелэн милям как, ӟай, ну, кизилиосмы кадь, ведь милям югдытӥсь, сюрес возьматӥсь. Апайёсмы кадь, соосты туж яратӥськом. Соин соос но ми доры сыӵе ик, вот, ну, кызьы ай, ну. Соос милемыз весь: «Ой, пиос, ойдолэ, кырӟалэ». Айда, весь кырӟалэ, шуо. «Ойдолэ, кырӟалэ, пиос», кырӟандэс. Весяк шумпотыса милемыз учко сцена вылын, кызьы ми кырӟаськомы. Туж, кызьы шуод ай, шумпотыса милемыз соос возьмало сцена вылын. Потом малы ке шуоно, весь соос кырӟаны милемыз ӧтёды, и ведь, и ведь, да, да. Игорь. Ӵош, ӵош бичаськиськом, ӵош куддыр обязательно ӝӧк сьӧрын собере пукиськом, ӵош. Соос малпанзэс верало, ми малпанъёсмес ог-огмылы вераськом. А тани туннэ вормемды со мар усьтӥз тӥ азе? Бадӟым сценае сюрес яке творчестводылы азинтыны мылкыд? Ну, творчество азинтыны мылкыд всё-таки ӝутэ. Малы ке шуоно, мынам кырӟанэ вань, педколледжын ик гожтӥ вал мон. Но ӟучен, Удмуртия сярысь. Но музыкаез уггес яра мыным сое, воштыны кулэ, отын уггес каллен, каллен кырӟаны сое, душевной кырӟан. Тӥ та уксёдылэсь ог люкетсэ гинэ кырӟан гожъяны кутоды шуыса ми валам, озьы-а? Кылемзэ? Кылемзэ малпаськом черке сётыны, малы ке шуоно, ку «Элькуновидение» милемыз лэзизы, малпаем, если нырысетӥ инты басьтӥ ке, всё-таки вал осконо. Вал мар ке но. Лушкем малпан. Лушкем малпан. О, читэ. Черке, черке, черке сётоно шуыса. Ну, Инмар юрттӥз лэся. Брангуртысь черклы. Да, шонер. Кырӟан мынкы ми черке пырам вал, черкгуртамы обязательно. Вот тоже, ну, Матрона, да. Вот милям Святая Матрона, вот, вормон тоже солэсь куриим. Юрттоно. Вот, юрттоно, мед юрттоз. Даже нырысь интызэ ӧм куре, нырысетӥ интызэ ӧм куре ми, чтобы, ну, капчи мед потом, шулдыр, капчи калык мед ваньзылэн, мукет коллективъёслы тоже соос понна куриим ми тоже, чтобы туж ваньзы умой мед выступать карозы шуыса. А кызьы тӥ малпаськоды, тани, тӥни та витетӥез «Элькуновидение» бере пӧртэм малпанъёс кылдӥзы. Кин ке но вераз, солэн азьланез ӧвӧл шуыса. Кин ке но малпа, ёросъёс рос-прос дасяськытэк лыкто шуыса. Тӥляд кыӵе малпанды, вот мар бордын «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн кужымез, кулэлыкез? Ну, мон тани, тани та быдэс, кызьы шуод ай, ну, «Элькуновидение» бере, конечно, наверно, профессионалъёс золгес быръены кулэ. Вот, солэн, потому что всё равно «Элькуновидение» концерт, тани та кырӟан потэ ук, со калыклы кырӟаськом ук асьмеос. Вот. И со кырӟан зол луыны кулэ. Вот, со кырӟан кылъёсы чебересь, тазьы. Но вот сое туж, туж со кырӟанэз тоже поттыны. Просто ик кырӟан гожтыны. Тонэ шонертысал, Игорь. Малы ке шуоно, профессионалъёс тани жюри оценить каризы Можгаез. Но зол вал Шаркан, шонерзэ вераса. Шаркан, Алнаш. Милемлы эшшо мукетъёсыз но, Сьӧлтаос но туж кельшизы. Ми Шарканлэн, ми тани Шарканэз туж, туж пияш яраз вал, прямо Алнашысь нылъёс тоже золэсь вал. Глазовъёс но быгатыса. Глазовъёс, да. Номерзы сыӵе. Ну, ваньзы золэсь вал, туж шулдыресь. Вот. Ну, Можгалэсь, конечно, куараз зол, ныллэн, туж зол куараз. Жюри, на то и жюри, соослэн туж секыт ужзы, малы ке шуоно, тросэз несогласный луозы соосын. Шуозы, неправильно голосовать каризы, ещё мар ке но. Лек кылъёс весяк шуозы жюрилы. Хоть кыӵе, хоть шонер выбрать. Да, да. Шонер, да. Но кызьы ке но воштыны кулэ кадь-а со дунъян амалъёсты, тӥляд малпамдыя? Кулэ. Малы ке шуоно, Ну, калык тоже мед учкоз, но калыкез... Мед дунъялоз озьы. Шонер, шонер. Но залын тани ми выступать каримы, и тросэз не соглашен луизы. Милемлы потэм берамы ик озьы веразы, артистъёс но веразы. Ну, озьы луоз ни со. Калыклэн каждый, всё равно же, сомында калык пуке бере дак, одӥг адямилэн ведь аслаз направлениез, со тазьы музыкаез кылзӥське, таизлэн, таизлы душа, кызьы просится шуо, да, сюлмыз лякиське, всё равно калык, али тани та «Элькуновидениын» калык выбирать тӥз ук шуэ, вот, тани та кырӟанмес потӥз но. Ну, тӥ малпамъя, профессиональный жюри озьы ик бырйыны кулэ, а? Ну, мынам потэ, основной акцент, основной кулэ профессиональный жюри, да. Потому что берпуметӥ кылзэ вераны кулэ. Берпуметӥ кылзэ вераны, да. Но мед луоз приз зрительских симпатий, ну, вераса, наверное, да. Если со кырӟанэз туж уже направление сётыны дальше, кызьы шуод ай, учкы, азьланьтыны, соин всё равно профессионалъёс татын зол вырыны кулэ. А тӥ табере озьы ик пыталоды-а, мар-а, сцена вылэ, Игорь Петров но Андрей Байсаров шуса, ним уд малпалэ-а коллективдылы? Ну, мар ке придумать тон. Буран гуртысь пиос. Мар ке придумать тон. Песянайёсын пуксём ай но, мар ке придумать тон, соос вералозы. Собере нош ик кыӵе ке Москваысь продюсер шедьтоз но лушкалоз тӥлесьтыд нимдэс. Эн сётӥське ай. Ум, ум. Передачамы йылпумъяське ини, вуоно «Элькуновиденилы» кыӵе сӥзёнъёсты асьтэлэн? Мылкыдысь, сюлэмысь кырӟалэ. Трос кырӟасьёс, кудӥзлэн куаразы лякыт, чебер. Но кулэ сюлмысь возьматыны аслэсьтыд кырӟандэ. Переживать тэндэ, можно шуыны. Да. Игорь, мар верасалыд? Ну, мон, наверно, кызьы ай шуод ай, Ондилэн кылъёсызлы итӥськысал, итӥськысал, да. Тоже туж правильно вераз. Ну, сцена вылын тоже шудыны кулэ, ассэ возьматыны кулэ. Хоть тон, может, и кытын ке тынад куарад уг потыгес, кытын ке, мар ке, кӧня ке уг пӧрмыгес, но кызьы астэ возьматӥд, кызьы астэ пуксьытӥд, поттӥд астэ. И, ну, озьы ик макем учкисьёстэ яратӥськод, сокем быгатонлыктэ но потыны кулэ сцена вылын. Озьы ик, всё равно ми асьмелэн кырӟаськом, ми кырӟаськом. Калык понна. Калыклы, да. Озьы ик калык, ну, тунсыко кароз, учкоз тон шоры. Тӥледын, гажано куноосмы, вераськыса, мынам сюлмы каньылаз та быръем кырӟан понна но. Сӥземе потэ та сюлэм чылкытлыктэс, яратыны быгатэмдэс, тазьы ик возьыны, ог-огдэс гажаны-валаны быгатэмдэс, кылыны ог-огдэс быгатэмдэс, озьы ик возьыны, но сӥземе потэ учкисьёсмылы, кылзӥсьёсмылы адӟем карыны та пиослэсь та ласянь. Ну, кырӟан удыстэс азьланьтыны, эшшо но чебергес, еногес кырӟаны, возьматыны ас ёростэс. Туж бадӟым. Туж бадӟым. Тау. Мынам сӥземе потэ учкисьёсмылы тазьы ик дӥсьтыса, вамыштэ, пӧртэм эскеронъёсы, «Элькуновидение» луоз-а со, мукет вожвылъяськон, мукет эскерон-а, асьтэлэсь, шуом, дӥсьтондэс, быгатонлыктэс огазе люкаса, вамыш лэсьтыны азьлань сцена вылэ, озьы. Ну, мар бен, туннэ ми шуиськом: ӟеч лу, «Элькуновидение 2016», нылъёс ӵошен, ӟечбур, «Элькуновидение 2017». Мед чузъяськоз удмурт кырӟан элькунмы вадьсын.